Halo? Ya, ya, Pak. Oke, Pak. Ke sana. Ya, Pak. Teman-teman, gue izin dulu ya, sampai dosen. Gue mau keluar, ada hal penting yang perlu gue lakukan ya. Oke. Dah. Dah. Ini gue udah siap, gue cabut dulu ya. Satu, dua, tiga. Kambang-kambang kan? Woi, kama ang tu? Kamari lang lai dapek kambang. Apo kaba, Tuji? Singgah lalu. Tunggu se lang situ lu. Kaba, Tuji, baa kok cuku bana? Kan dapek kaba Andika basuak kalua. Kalua kama? Tu ka Jawa sekolah. Sabana, Ji? Iyo. Rancak mah, Ji. Bilo yo pai? Hah? Bilo yo pai? Bisuak pagi pai, Bi. Hebat yo, dapek beasiswa tu. Eh, sabana mah, Ji? Iyo. Aku mereka kini se lah awak ka rumahnyo, kan, lah? Capek lah. Lah, lah. Iko, iko. Lah, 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 lah. Eh, sabana mah, Ji? Iyo. Tu kalau indak, baa? Jadi. Indak mau makan cirek jawi. Jat undi yuk. Jawi lalu masuak kandang yo doh. Apa? Oh, iyolah. Ah, ko Ji, tapi awak ka pai ka rumah Nika. undangan tu, kalualah. Yo, Bang Bel, jan ka situ. Oh, kau pindah, Bang? Penyebabnyo sampai Dika pindah lo ka Jawa? Wah, nasib di sinan. Awak dapek beasiswa lo kuliah di situ kan. Tu supayo bisa awak lo, bisa lo awak marubah nasib di situ kan. Kemudian, mudah-mudahan bisa sukses lah di situ kan. Amin. Di rantau mah, jan sampai lupo jo kami lah. Talupo jo Yen tu. Tidak ada ancaman ni, Bang. Lah. Ang lah. Ang lu. Lah, ang lu. Main ang lu. Ayo main kok. Sembarang aja. Sembarang aja. Bah, kau main kopi. Lah, sia lai. Lanjutlah. Alun mati je lai. Alah, mah. Panggil. Di ma lai? Wai, Adi. Lah, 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 habis ngaji je. Alah, ngaji. Alah, den main lah, litak den main. Manang taruih ah, den. Lah, den pulang lah. Ha, apo manang tadi nyo? Pulang. Baa capek bana nyo pulang? Ari lah sanjo ti pulang. Oh iyo, dak. Tu manga mano si basurang ko? Tu baa Biong jadi juo pai marantau? Iyo, Mak. Tapi amak dia nyuruah pai ka rantau se. Iyo, kalau itu rancak dong pai marantau lah, pai maubah nasib ang ka rantau urang, apo lo salah. Iyo, Mak. Tu kecek ang, pandai-pandai urang manjago diri di kampuang urang. Urang banyak nan ndak elok. Iyo, Mak. Doakanlah kita sukses di situ, yo, Mak. Doa den salalu elok untuak anak den tu. Juo ang pai marantau bisuak, rancak ang susun barang-barang. Iyo, Mak.